Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syedara lôn, lam padum-padum uroe nyoe, walét geutanyoe ulama Aceh na pernah geuhadiri, geukunjungi undangan daripada umara nyang video jih Sehingga komentar nyang model-model lagée nyoe, nyoe hana pat pakai. Ha? Nyoe nyang ka lé geutanyoe aneuëk-aneuëk Aceh, pemuda-pemuda Aceh, nyang ka takheun keu gobnyan. Takheun keu gobnyan hana beutôi, bahkan takomen lé geutanyoe, taceue nan gobnyan daripada deretan ulama, hana taanggab lé gobnyan ulama. Nyoe sangat salah bagi geutanyoe. Geutanyoe boleh berpolitik, politik silahkan. Ha? Bahkan piléh presiden nyan paslon 1, paslon 2, nyan atra nyang jaiz, atra duniawi. Jadi bék takaitkan deungon atra nyang ukhrawi. Ha? Tanyoe uroe nyoe tameuneumat bak meuneumat, yaitu bak ulama. Nyan lé geutanyoe meunyoe hana lé tapantang keupada ulama, bak soe cit taneuk meuneumat? Maka keutika lé geutanyoe tahina ulama, tacaci, tapeugah hana beutôi lé, geutanyoe hana tatu'oh kiban nyang namanya politik daripada ulama. Dan lé geutanyoe hana payah taseumike keunan, bék tapeusah-susah pikeran droe teuh. Karena politik geutanyoe deungon politik ulama sangat berbeda. Geutanyoe nyang tateupeue mantong. Pokok jih meunyoe bak kon meunién tanyoe nyan bék that tameuén. Hana gét lah geutanyoe bansa Aceh, pemuda Aceh, tacaci keupada ulama rot, nyang mana barokon nyan panutan geutanyoe, uroe nyoe ka tapeuhina. Kiban neupeugah lé gurée geutanyoe, kiban neupeugah lé ulama geutanyoe, kiban neupeugah lé ulama Aceh. Apabila lé geutanyoe tapeujiôh droe teuh daripada ulama, nyan racun bagi geutanyoe. Dan nyang akan poh ulama singoh ureuëng Aceh seundiri. Nyoe geutanyoe harôh takhawatir uroe nyoe. Beuyo teuh, bahkan uroe nyoe ka diteujeuet peuhina ulama lé ureuëng Aceh seundiri. Nyoe sangat bahaya dan sangat fatal keupada generasi-generasi geutanyoe. Peue nyang akan tabi contoh keupada generasi-generasi geutanyoe? Meunan jikalon, "Oh, abang lôn nyoe geupeugah ulama hana beutôi." Mereka akan mengikuti jejak-jejak peue nyang ka geutanyoe sampaikan. Meupolitik silahkan, hana meudalée. Ha? Bahkan ulama geujak bak presiden, ulama geujak bak umara, bak peurintah, teutap geutanyoe ulama taleumboi satukan, ulama tadidepankan. Nyang namun presiden nyan atra nyang jaiz, adak tapiléh leumboi-leumboi dua, ka keuh hana masalah. Nyang peureulée peugah, bék sampai lé geutanyoe gara-gara presiden, gara-gara umara keu teuntang duniawi, mengorbankan nyang ukhrawi. Nyoe fatal bagi geutanyoe. Jinoe lé geutanyoe takalon ulama ka geujak keupada umara, bék óh nan mantong takaji. Berpikirlah secara pikir akal sehat. Meunyoe lé geutanyoe taneuk bagi bak sosial, akal-akal nyang sehat mantong tabagi, nyang jeuet dicok lé generasi geutanyoe. Nyang hana jeuet bék tabagi. Cacian-cacian nyan atra hana gét. Ka lheueh keujadian apabila lé geutanyoe tanilai seseorang deungon secara zahir mantong. Teuingat ulôn tuan, Al-Imam Jalaluddin Ar-Rumi neukheun lé gurée gobnyan, apabila lé gata taneuk kalon peungikut gata, peue memang beutôi-beutôi mereka setia kepada gata, setia kepada ulama, setia kepada gurunya, beurangkatlah gata jinoe jak keudeh u saboh pasai, u saboh keudeh, gata bloe minuman arak. Maka beurangkatlah Jalaluddin Ar-Rumi jak bak pasai, sehingga dikalon lé peungikut gobnyan, dikalon lé murit-murit gobnyan. Yeh, imam geujak keudeh bak teumpat arak. Sehingga óh watée geuwoe imam digeubuk lé murit sendiri, lé peungikut sendiri, dikeroyok. Pakon? Karena mereka hanya menilai lahirnya saja. Lahé secara lahé dikalon nyang bahwa Jalaluddin Ar-Rumi geujak bak toko arak. Padahai óh watée dipareksa, óh watée dibuka, kaca nyang geupuwoe nyan adalah air minuman nyang putéh. Ie putéh, ie biasa. Nyang keuh nyan, hai syedara meutuwah, lé geutanyoe bék tazahir, bék tanilai secara zahiriah mantong-mantong, akan teutapi hana tatu'oh kiban secara batin. Fatal that-that keupada geutanyoe apabila lé geutanyoe uroe nyoe tacacikan ulama, tarendahkan ulama. Lagée bunoe tapeugah, geutanyoe bék tanilai bak sesuatu nyang hana peureulée meunilai. Kepada ulama-ulama yang begitu besar, begitu mulia, bék tanyoe jadi wasi, hana seulayak jih. Itanyoe tapike nyang seuyok-ya jih mantong-mantong. Ha? Oi tanyoe peukara, pike tanyoe nyang teungoh tapeubuet mantong-mantong. Oi tanyoe masalah tahrah hana beutôi, hinan mantong tapeubeutôi. Ha? Bék tanilai kepada ulama, nyan hana beutôi. Oi tanyoe masalah dagang, meukat kupi, meurunoe saréng-saréng kupi mantong. Ha? Bék tameurunoe kheun-kheun keu ulama, hana gét. Bahkan jeuet dikalon lé generasi-generasi, dikalon lé adék-adék geutanyoe, dikalon lé cucoe geutanyoe, hana gét. Kepada syedara nyang ka neupeumasyhur, nyang ka neupeuék bak media sosial atra-atra lagée nyan. Komentar-komentar nyang model lagée nyan, cacian-cacian nyang model lagée nyan, neuhapus, neupeugadôh. Ha? Lagée bunoe tapeugah, pilihan boleh berbeda, geutanyoe teutap meusyedara. Politik silahkan, hana meudalée. Akan teutapi bék sampai mencaci, menghina, hana meudalée nyan. Oi droeneuh piléh lumboi sa, ka keuh, ilôn lôn piléh lumboi dua, ka keuh. Netral mantong, biasa mantong. Lagée bunoe tapeugah, umara nyan piléh presiden nyan atra nyang jak ék jeuet na. Dan bék sampai golput cit, nyan bahaya cit. Nah, nyang ka geucaci-caci, bék na lé. Ha? Beuna tatakutkan, bék sampai geutanyoe ureuëng Aceh sendiri nyang tahina ulama, geutanyoe ureuëng Aceh sendiri nyang tacaci ulama. Jadilah geutanyoe generasi-generasi yang menyelamatkan ulama, ha? Yang menjadikan ulama sebagai panutan. Bék sampai lé geutanyoe rôh dalam golong-golongan yang benci kepada ulama. Malapetaka yang akan dikirim lé Allah Subhanahu wa Taala rayeuk that-that apabila lé geutanyoe tapeujiôh droe daripada ulama. Ha, dari ulôn tuan lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.